benda á að hann hefur svona verið dálítið reynst þetta dálítið erfiður káfamönnum Já Þetta segir það slitna svolítið liðið slitna svolítið í sundur og Og sjá einn, sjá einn markið Arnkatt og Arnsson Fílíkt mark sem drengurinn að skora Já, var þetta meiningin eller hug Nú veit ég ekki að þetta var glæsilegt mark engja síðan ég Silett Mars sem að hérna aftur. Hérðu? Þetta sagt, þetta hlýtur að vera fyrir. Ja, Ronaldinho og David Seaman. Ja, ég segi þá ekki annað en það. Það kom þessu fyrirgjafir hefnir fyrir galdar.